Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 11, 12. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 11, 12. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e leh, Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ-oˆ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ meuˆ la piˇ lawˬ leh, hk'aw peu leh haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬ k'awꞈ hiˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ miˬ hiˆ ve hk'awꞈ maˇ chehˇ. Miˬ hiˆ ve jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Aˬ miˍ toꞈ ve mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkawˇ nuˇ lehˬ tawˇ yaw ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ venˇ lonˉ teˇ maˬ ve venˇ k'aw ji lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, kaˇ hkawˇ deuˇ-ehˍ shaˇ-ehˍ, chaw yaˇ yaw daꞈ ve deuˇ-ehˍ shaˇ-ehˍ, caꞈ hkawˇ zuhˉ-ehˍ shaˇ-ehˍ, te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ chi htawnˍ ma k'oˆ le, Ngaˬ piˍ paˍ kuˬ hkawˇ kaˇ-oˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, pa htawˇ nawˬ ve chaw zuhˉ-ehˍ shaˇ deuˇ-ehˍ shaˇ caꞈ hkawˇ zuhˉ-ehˍ ve chi hk'e venˇ k'aw ji awˬ nawˬ hk'a te piˍ paˍ kuˬ hkawˇ kaˇ ve k'o, chaw ca hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ, ngaˬ kaˇ-oˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh, oˇ yehˬ teˇ yehˬ ve yehˬ lonˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lo ca nyi htaˇ, yehˬ lonˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw kuiˬ lo a ciˉ peꞈ ngaˇ leh jeꞈ a ciˉ cawˬ kuiˬ lo meh, piˍ paˍ teˇ hkeh hk'e hk'aw chehˇ te leh kuˬ chehˇ law ceˇ, choꞈ nyi laꞈ nyi laꞈ choꞈ choꞈ piˍ paˍ kuˬ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ piˍ paˍ kuˬ hkawˇ kaˇ-oˬ k'oˆ ve, chaw nyi choꞈ kaw lo mawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, pa htawˇ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te leh, deuˇ-ehˍ shaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ piˍ paˍ hkawˇ kaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ na ve aꞈ teˇ cawˬ ve k'oˆ ve, hk'a nyi ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ leh, yawˇ po tehˉ hk'aw hpu awˬ mvuh le, awˬ hkawˇ bvuhˬ puiˉ hpu awˬ mvuh yuˬ leh hpehˇ ce piˇ na, kiˇ liˇ liˇ te-a htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ chi kaꞈ oˇ ve hpu ce kuiˬ hpoˆ nyi la ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw kiˇ liˇ liˇ te laˇ k'o, hpu teˇ hpaˍ ce ve tehꞈ dawˇ leh, hpu aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh yawˇ hui oˇ kaˬ lo hpu hkawˇ kaˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve aꞈ na k'o chi ve kaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ chawˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet Eˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, go go choˆ choˆ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha, nawˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha k'oˆ ve chaw muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ bon piˇ ve g'uiˬsha, mvuhˇ yeˬ piˇ ve g'uiˬsha hkeuꞈ eˍ daꞈ k'oˆ leh, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kuˬ teh leh, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ teh leh, hk'a peu-eˬ k'o, 850 g'aˇ hk'e cawˬ ve kuˬ teh leh eˍ daꞈ ve, teˇ nyi taˇ vaˇ bon lawˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, aˬ miˍ maˇ ce la. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ chi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh toˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ, iˉ kaˆ nyiˇ pfuhˍ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ-a leh aˬ miˍ ce la leh toꞈ peuˬ sheˍ leh, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve. Hk'e k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ nyi leh yawˇ bon lawˬ ve teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ bon lawˬ htaˇ, moˍ diˍ ehˉ taˆ la ve a mawˬ leh mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh k'awꞈ g'euˆ k'oꞈ-e ve. Eˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'aw leh, Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve jawˇmawˇ ma Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi, Eˇliˇyaꞈ nawˬ ngaˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ nawˬ chi hk'e te tiˇ pehˍ laˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ tiˇ pehˍ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh g'a tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh kawˆ jaˇ leh, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ shiˍ leh hpaw toˇ ve k'o, Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve haˉ k'oˍ k'aw teˇ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha na nyi piˇ, nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ kuˬ kuˬ piˇ ve haˉ tawˆ la k'oˆ ve, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ-a laˇ ve le. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ-a laˇ ve k'o, chaw Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ leh, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ-a laˇ ve hk'aw peu teˇ hpaˍ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ hkoˇ-e ve ceˇ. Hk'aw teˇ hpaˍ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ hkoˇ-e ve po htoˇ anˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ ceˇ. Mvuhˇ haw meuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, miˬ k'awꞈ hiˆ-a laˇ ve htoˇ, miˬ k'awꞈ hiˆ diˇ diˇ dawˇ dawˇ le. Richard taˇ hk'aˬ ma ma ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'aw teˇ hpaˍ paˆ-e lawꞈ lawꞈ hiˆ-a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬ hiˆ kuiˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ ceˇ. Aˬ miˍ k'awꞈ poˆ tawˆ leh aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ tawˆ-a laˇ ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hkawˇ nuˇ lehˬ te tawˇ yaw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ nyi leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ hui tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw sheˍ. Maꞈ hpehꞈ ve, miˬ hiˆ ve hk'aw teˇ hpaˍ poˆ ve, G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ sheˍ mehˍ le. Chi hk'a shuˍ yaꞈ maꞈ hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ sheˍ. Miˬ hiˆ ve mehˍ, maˇ miˬ miˬ hiˆ ve chaw suh jaˇ luˬ jaˇ ve mehˍ k'oˆ ve, oˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. iˉ kaˆ uiˍ la ve, aˬ miˍ hk'aw pawˆ ve, laiˉ ceuˬ ve luˬ ve shoˆ ve gaˬ la ve chi hk'e ve hpehꞈ htaˇ, oˇ, G'uiˬsha te chehˇ ve mehˬ, G'uiˬsha gaˬ la-oˬ ve mehˬ tehꞈ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw sheˍ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, tawˇ nuˇ lehˬ yaw leh, ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw, chi hk'e zuhˇ-e shehˇ-e peuˬ liˇ peuˬ taˇ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh kuˬ hk'aˇ ve ngehˇ ve awˬ hk'aw lo kaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a, tawˇ nuˇ lehˬ te leh yaw tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw hpehꞈ la chehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo, maꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ hk'aw poˆ ve awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ toꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ g'a law ve, g'a na ve, a yiˉ g'a taˍ ve, yehˬ miˉ tawˍ naˍ paw laˇ, tcuh piˉ k'awehꞈ naˍ paw laˇ, naˍ paw htaˆ jaˇ k'o naˉ hk'a leh na ve, tcuh piˉ k'awehꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkeuˆ ca te maˇ hpehꞈ, yawˇ laꞈ haˉ k'ai ve k'o hk'e le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw ceh te leh, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo tiˉ hk'a biˇ maˇ hkawˇ k'o, aˬ yoˬ saˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ kaꞈ oˇ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ coˇ tiˉ dawˇ keu-a ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ chi ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ maˬ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pon teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ leh a nyi shawˉ k'o hk'e nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ g'a hpfuhˆ nyi-a ve, g'a chiˇ keu-a ve, g'a dawˇ law-a ve, aˬ yoˬ g'a saˆ ve, g'a dawˇ nyi-a ve, oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve. Oˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ. Chi pa taw Eˇliˇyaꞈ yawˇ hpaw toˇ ve, hpaw toˇ ve, hpaw toˇ ve pa taw leh yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha hkawˇ yawˇ maˇ kaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ pehˇ yawˇ nyi ma gawehˬ k'ai tuˬ awˬ pon mvuhˇ haw lonˉ meuˇ ve le, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ hkoˇ-e piˇ lawˬ ve le, aˬ miˍ hk'aw teˇ hpaˍ poˆ piˇ lawˬ ve, aˬ miˍ teˇ hpaˍ toꞈ taw la piˇ lawˬ ve, miˬ teˇ hpaˍ hiˆ piˇ lawˬ ve, chi hk'e te peuˬ ve, shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw htaˇ yawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha, G'uiˬsha g'aꞈ ca laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ ve, oˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ ve, awˬ to kaꞈ g'a chiˇ aꞈ ve, nyi ma co ha kaꞈ g'a tuˬ keu ve awˬ lawn. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yawˇshuˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'awꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ-a leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ leh awˬ bawˆ g'aˇ ve, aiˬ venˇ a ca k'awꞈ bawˆ htaˇ maˇ k'awꞈ g'aˇ-oˬ, aiˬ venˇ a ca bawˆ ve maˇ g'aˇ-oˬ, venˇbaˆ te leh maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh caˇ tuˬ ceh-a leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ-a leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ, awˬ lawn k'o maꞈ bawˆ g'aˇ htaˇ k'o, g'aˇ htaˇ k'o G'uiˬsha yawˇ a yiˇ maˇ teh. Maꞈ bawˆ sho-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ hpoˆ g'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ g'a leh G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve, G'uiˬsha law chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ law na ve awˬ yanˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ ve. Neˍhaˍmiˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ ceh k'o, yawˇ G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh dawˇ haˍ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha hkawˇ yawˇ kaˇ laˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te k'ai g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ g'a peuˬ ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ g'a na tuˬ ve, oˇ hk'e te ve awˬ k'o ngaˬ hui awˬ yaꞈ nyi awˬ co k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ te leh bon lawˬ ve teˇ te chehˇ la k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a g'aw ve, bon g'a lawˬ ve, Liꞈ hpu g'a g'aw ve, bon g'a lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ, Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ. Chi hk'e te ha k'o G'uiˬsha ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ ve. Chi k'o chi hk'e ve awˬ yanˇ maˇ yuˬ yuˬ te G'uiˬsha ve hkawˇ k'oˆ chi ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a naˉ. Chaw deuˇ shaˉ te kuiˬ hk'aw peˍ paˍ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ g'a ve hk'a shuˍ yoˬ. Ca taw shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi chehˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ gaˇ k'o gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ leh, Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te ha k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui kaˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nuˇ lehˬ yaw piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ, chi awˬ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha yaw laˇ ve. Awˬ lawn k'o Eˇliˇyaꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ baˬ taˉ peuˬ, nawˬ aꞈ cawˇ ve chaw nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ngaˬ ceh tiˉ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chi htoꞈ ma k'oˆ piˇ le maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hk'oˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve Eˇliˇyaꞈ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 15 te leh g'uˇ suhˍ lo oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Tawˇ nuˉ lehˬ yaw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'oꞈ e leh, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Neˍsiˆ ve yaˇ Yeˍhuˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Aˍbeˍlaˆ-maˍhawˍlaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Shaˍhpaˆ ve yaˇ Eˇliˇsehˇ htaꞈ nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tuˬ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Haˍzeˍlaˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ e ve chaw htaꞈ Yeˍhuˆ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍhuˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ e ve chaw htaꞈ Eˇliˇsehˇ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw 7000 g'aˇ cawˇ sheˆ viˉ-oˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ hpaw toˇ ve G'uiˬsha hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve G'uiˬsha hkawˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Eˇliˇyaꞈ te tuˬ ve kanˉ lawˬ le. Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh Haˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ te tuˬ Yeˍhuˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ to G'uiˬsha, yawˇ awˬ tan G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ te ve Eˇliˇsehˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ k'awꞈ te k'oˆ ve. Chi taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ laˇ k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ leh G'uiˬsha gu a ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ, nawˬ kaˇ-aw laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ k'oˆ ve chaw hpehꞈ la chehˇ ve aꞈ nyi leh, G'uiˬsha chi hk'e te chehˇ ve, oˇ hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ sheˍ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ naˉ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ ve hk'aw G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ, miˬ hiˆ ve hk'aw G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ, iˉ kaˆ htoꞈ ve hk'aw G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ, mvuhˇ haw meuˆ ve hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ, lehˬ luˬ ve sheˆ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ gaˇ k'o, nawˬ gawˬ lehˬ chehˇ leh nawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ taˍ leh bon hkawˇ na ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, awˬ yanˇ yuˬ leh chiˇ aꞈ k'o G'uiˬsha hkawˇ nawˬ kaˇ tuˬ. Oˇ ve kaˇ laˇ k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi a, G'uiˬsha kehˬ lehˬ beˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nyi leh ka keh leh shoꞈ shaꞈ leh peuˬ taˇ leh dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ e leh awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ leh hpehꞈ la ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. A nyi aˉ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve hk'aw g'a nawˇ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˇ ve awˬ suhˍ sheˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ haˆ hk'a peu-eˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon chehˇ cawˬ sha tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yaꞈ nyi te tuˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve hk'aˇ suh maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leuˉ leh bvuhˬ zuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ nawˬ, Jawˇmawˇ nawˬ, awˬ ceˇ yehˬ sheˍ, awˬ ceˇ yehˬ sheˍ, ngaˬ awˬ yanˇ, ngaˬ awˬ yanˇ, teˇ yanˇ le le, teˇ yanˇ le le, Jawˇmawˇ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ gaˬ sheˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bawˇ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bawˇ tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ, ngaˬ a shaꞈ, nawˬ bon ceh tiˉ, nawˬ bon ceh tiˉ, nawˬ ha hpehꞈ, nawˬ ha hpehꞈ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh, chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ gaˬ sheˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bawˇ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw, ngaˬ awˬ hk'aw, chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ, nawˬ htaꞈ tiˉ, nawˬ htaꞈ tiˉ, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ tawˇ yaw, ngaˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htawˇ, ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ gaˬ sheˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ gaˬ sheˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ.